Ơ mnuih ƀuôn sang hŏ ƀĭng găp. Hŏng mnuih ƀuôn sang Tày, dliê, lŏ, leh anăn êa, jing tlâo mta yuôm bhăn, mkŏm jing hĕ anôk ala hdĭp mda kơ mnuih ƀuôn sang Tày. Ti dŭm boh làng mnuih ƀuôn sang khăng jĕ anôk mâo êa, mnuih Tày khăng hiu mă mnơ̆ng hlăm dliê pioh mkra pưk sang. Sang krŭ mnuih Tày mâo lu mta, ƀiădah jĕ đuôm hlăm knhuah krŭ đưm. Găn gao dŭm gưl ênuk, mnuih Tày mčeh mjing leh klei mrâo amâo mâo mdei pioh mkra mjing pưk sang kơ pô. Si bĕ ngă čiăng kơ djŏ guôp hŏng lăn êa dlek mrơ̆ng. Msĕ mơh klei hdĭp brâo lŏ hma pla mjing. Găn gao dŭm gưl ênuk hƀuê đưm, dŭm boh sang krŭ mnuih Tày adôk krơ̆ng kjăp amâo djŏ knŏng răng mgang kơ dŭm mnuih ƀuôn sang ênang êđăp. Pă ênuah ti krĭng Čư̆ Čhiăng lŏ jing anôk djă pioh dŭm kdrăp krŭ dhar kreh đưm mơ̆ng djuê ana. Găn gao êbeh êtuh thŭn hdĭp mda ti krĭng Čư̆ Čhiăng, mnuih Tày mkŏm jing leh kdrăp krŭ dhar kreh ƀăt siam yuôm mơak. Hlăm anăn, anôk ala hdĭp mda mơ̆ng mnuih Tày jing leh klei yuôm bhăn snăk. Amâo djŏ knŏng anôk djă pioh kdrăp krŭ dhar kreh yuôt ôh, gơ̆ lŏ mâo dlăng msĕ si lăn myang hlăm klei hdĭp digơ̆. Djuê ana Tày mâo lu anăn iêu mkăn msĕ si Thổ, Pa Dí, Ngạn, Phen, Thu Lào. Hlăm 54 djuê ana ayŏng adei, mnuih Tày mâo ênoh mnuih êngŭm hdĭp mda ti dŭm čar krĭng Čư̆ Čhiăng Nah Dưr. Digơ̆ hdĭp hlăm làng bản, ti dŭm anôk tlung troh, anôk jĕ êa krông, êa hnoh, amâodah anôk mâo êa ƀlĕ mơ̆ng čŏng čư̆. Người Tày lập làng thì bao giờ cũng thứ nhất là cái ngôi làng đó. Dŭm boh làng mnuih Tày khăng mkŏm jing ti anôk jĕ êa, anăn lĕ anôk jĕ êa hnoh leh anăn mâo lŏ, anôk dưi mkra mbông lŏ. Và thứ ba là xung quanh là phải có rừng. Djiêu gah mâo dliê kriê mgang kơ mnuih Tày. Tlâo mta mâo dliê, lŏ, êa, mkŏm jing leh knhuah hdĭp kơ mnuih Tày. Tạo thành một cái hệ sinh thái của người Tày. Hŏng mnuih Tày, êa êngao kơ čiăng yua aguah tlam. Ba êa yua hlăm mbông lŏ, hlăm hma. Êa lŏ jing klei yuôm bhăn leh anăn mguôp mbĭt hŏng klei hdĭp dhar kreh mnuih Tày mơ̆ng dŭm gưl ênuk. Bao giờ những cái mỏ nước ấy là một cái không gian thiêng. Đã là không gian thiêng thì người ta Dŭm anôk êa phŭn ƀlĕ jing anôk myang, anôk mnuih Tày kkuh mpŭ kơ yang. Hlăm klei đĭng đăo mơ̆ng mnuih ƀuôn sang, anei lĕ anôk čang adiê. Snăn mnuih hlăm làng nanao mă êa myang ba mgơ̆ng ti anôk čuh ƀrui mngưi hlăm hruê tĭt. Hlăm làng, yua sa êa phŭn anei, êa ƀlĕ phŭn anei mâo ba mŭt hlăm lŏ, hmei yua êa hđoh anei pioh mnei hgei mnăm huă. Sĭt mkŏm jing làng čiăng kơ mâo êa phŭn leh anăn anôk čuh ƀrui mngưi anei. Gơ̆ dôk truh ară anei, kâo lač gưl tal êma leh, ăt bi kkuh mpŭ msĕ đar thŭn mơh. Dhar bruă mkŏm jing hlăm ƀuôn sang mnuih Tày điêt êdi mâo bản, êlâo dih, dŭm bản làng mnuih Tày mơ̆ng êma truh 10 boh gŏ êsei. Dŭm bản làng prŏng mâo mơ̆ng 20 truh 40 boh gŏ êsei hdĭp mda, mâo dŭm djuê mnuih. Krĭng knông lăn êlâo dih khăng mâo roh gah hriê tlĕ dăp plah mmiă. Kyuanăn, hlăm sa boh bản làng mnuih Tày mkŏm jing làng prŏng kjăp, kdơ̆ng mblah, mâo ƀăng krŏng. Anôk hdĭp mda jĕ êa krông, êa hnoh, ti dŭm krĭng kping čư̆ biêr jĕ dliê. Kyuanăn mnuih Tày khăng mă dŭm mta mnơ̆ng mơ̆ng dliê pioh mkra sang. Sang krŭ mnuih Tày mâo lu mta, ƀiădah mâo knhuah bhiăn đưm êlâo. Sang krŭ anăn yơh klei hing kơ mnuih Đông Nam Á, kyuanăn mnuih Tày ti krĭng Đông Nam Á ruah ngă mkra sang krŭ. Kyuadah digơ̆ dôk sang krĭng dliê, pioh mgang hlô dliê, snăn mâo sang krŭ. Thì chống được thu giữ nhà sàn với khí hậu. Hŏng yan adiê krĭng čư̆ êăt, krum dlông mâo mkra kjăp, ti dlông tria mnuih dôk, ti gŭ krư̆ êmô kbao, dliê kriê mgang mnơ̆ng mnuă ŭn mnŭ. Người ta bảo vệ được gia súc gia cầm. Găn gao lu gưl ênuk, mnuih Tày mčeh mjing amâo mâo mdei pioh mkra sang krum kơ pô si bi ngă čiăng kơ djŏ gôp hŏng lăn êa dlek mrơ̆ng, msĕ mơh knhuah hdĭp ngă bruă lŏ hma. Kyua anei lĕ, mkŏ mjing knhuah mkra pưk sang mâo sang krum dlông hlăm dŭm êpul mnuih Tày. Êlâo dih, lu dliê kmrơ̆ng prŏng snăn mâo lu hlô mnơ̆ng dliê, čiăng kơ bi mlar djuê ana, mnuih Tày hmei mâo knhuah bhiăn druôm kyâo mkra sang, hmei knŏng dôk ti sang krum đuč. Những ngôi nhà xây bằng đá, Dŭm boh sang mkra hŏng boh tâo rơ̆ng kjăp hĭn. Êlâo dih, arăng mkra sang mdhă, mtih mmuôn lăn lŭ bi lŭk hŏng adrăng. Msĕ si ti krĭng lăn dap gưl êlâo. Đấy, cũng như ở miền xuôi cái thời trước ấy thôi, khi mà nó mục rồi nó tan thì lại tiếp tục Hlăk anăn, sĭt brŭ lŏ mkra wĭt suăi snăk. Mnuih ƀuôn sang ƀuh djiêu gah mâo lu boh tâo čŭr dưi tŭ mkra, snăn ngă mkra sang hŏng boh tâo. Xây bằng đá. Klei ƀăt siam, knhuah bhiăn hdĭp mơ̆ng mnuih Tày jĕ đuôm leh hlăm hdrăm mnêč mkra sang. Bruă ngă mkra sang suăi dleh leh anăn hlăm brô sui thŭn. Sui snăk mâo dŭm thŭn, đa luč truh 13 thŭn, snăn kơh mâo ruê̆ sa boh sang, hiu čăm boh tâo, dŭ čuah, čăm kngăm čŭr. Mnuih Tày mđing snăk kơ anăp sang mkra sĭt mdơ̆ng sang mrâo. Digơ̆ mâo boh pia, hết chín nhọn tí mạ, thong thả nhọn tí lươn. Mblang lĕ, dŭ ƀơ̆ng jưh kơ msat, kyar đĭ knang kơ tur sang. Khăm dê anôk mâo mnêč mkra sang mdê mơh, ƀiădah lăn leh anăn anăp sang mâo mnuih Tày ruah bi nik klă êlâo kơ mdơ̆ng sang. Hmei khăng mkra anăp sang phă anôk yang hruê ƀlĕ. Anăn lĕ, anôk ênang êđăp êdimima, pioh kơ mnuih ƀuôn sang hmei hdĭp mda. Pioh đĭ sang mnuih Tày mkra êñan kyâo. Boh êñan mâo dŭm ti adring tĭng điâo. Boh êñan đĭ trŭn mâo mrô hliê, êma, kjuh, amâodah dua păn boh. Hlăm klei đĭng đăo mơ̆ng mnuih ƀuôn sang krĭng ngŏ, leh anăn mnuih Tày ăt msĕ mơh. Mrô hliê, mrô đĭ lar. Mrô mkruôp, mrô gơ̆ ruê rang leh, amâo mâo lŏ đĭ lar ôh. Kyua anăn, arăng kăm mkra mrô mkruôp. Kyua anăn mơh mâo boh êñan, dua păn tal klei khăp, mâo kjuh tal klei khăp, amâo mâo ôh 10 tal. Mnuih Tày khăp dôk ti sang krum, kyuadah sang dlông êđăp djŏ guôp hŏng yan adiê, hruê adiê mđiă hlơr, mmăt êăt ti krĭng čư̆ dliê. Sang khăng mâo tlâo kbhôk dua kmlăng. Ƀiădah tơm gŏ êsei mâo lu gưl mnuih hdĭp mda, snăn dưi mkra sang dlông prŏng hĭn. Anôk sang dôk mơ̆ng mnuih Tày ñu mdê snăk, drei drah dlăng mnêč mkra sang anăn. Ti anôk myang êdi mâo kkuh mpŭ atâo tiêt. Ti krah anôk kơ phung êkei dôk, anăn leh anôk kơ phung êkei, phung mniê amâo mâo dưi găn ôh. Mnuih ƀuôn sang mâo klei čoh čuăn, sĭt tue đĭ sang amâo mâo dưi dôk tinăn. Klei anăn bi êdah klei kkuh mpŭ kơ aê aduôn atâo tiêt, bi mñă klă nik klei kdrăm mơ̆ng pô sang. Sĭt pô sang drông tue bi hưn mthâo kơ atâo tiêt, jưh knang kơ atâo tiêt, snăn kơh dưi nao drông tue. Arăng lač mâo boh pia, adiê, lăn, mnuih. Anăn yơh, hmei amâo mâo dưi dưm ôh anôk kkuh mpŭ atâo tiêt ti kbhôk krah klă anăp pha kpur pui. Sang krum dlông mơ̆ng mnuih Tày khăng mâo kpur dôk knă jĕ anôk wăl krah. Êngao kơ krơ̆ng mđao kơ mnuih hlăm sang yan êăt, krum dlông mơ̆ng sang đru leh kơ klei angĭn thut đuĕ êđăp hlăm yan bhang, lŏ mâo klei myang hlăm anăn. Mguôp mbĭt hŏng kpur pui, grăp boh gơ̆ êsei mnuih Tày bi mâo sơăi đĭng čuh ƀruih mngưi kkuh kơ yang kpur. Mnuih Tày iêu lĕ Pi Cháo. Yang kpur mơ̆ng mnuih Tày krơ̆ng pui kơ gơ̆ êsei. Kpur pui khă điêt, ƀiădah djăp ba leh klei hdĭp mda leh anăn knhuah gru dhar kreh mơ̆ng mnuih krĭng čư̆ čhiăng. Kyuanăn, kpur pui mâo mmông mơak, mâo mmông ênguôt. Mnuih Tày dlăng kơ kpur pui msĕ si yang. Kyuanăn, kpur pui mnuih Tày jing leh anôk myang leh anăn mguôp mbĭt hŏng knhuah bhiăn ư̆ kăm. Bruă mkra kpur pui ăt mâo ngă jăk, amâo mâo dưi ngă jhat kơ yang adiê. Mkra sang bi mkra yơh kpur pui anei. Mkra sang mrâo bi dlăng hruê, amâo mâo dưi mkra tui si čiăng ôh. Kyua sang mâo kpur, mâo yang. Sa mlan čuh ƀruih mngưi dua blư̆, hlăm hruê 1 leh anăn hruê 15 grăp mlan. Mơ̆ng aduôn knuih Aê Hđăp mâo leh kpur pui anei. Kpur pui bi ala kơ sa boh gơ̆ êsei trei mđao. Sĭt djuh čuh pui trơ̆ng mđao kyuanăn mơh amâo mâo dưi lui ôh. Adôk djă pioh kpur pui đưm anei. Găn gao dŭm gưl ênuk hƀuê đưm, dŭm boh sang krum mơ̆ng mnuih Tày adôk krơ̆ng kjăp, amâo djŏ knŏng pioh mgang kơ dŭm čô mnuih ênang êđăp kpă ênuah hlăm dăng čư̆ dlông lŏ jing anôk pioh kdrăp kru dhar kreh đưm mơ̆ng djuê ana.